Mekaran, nah, di Musi 2. Simpang TPA, TPA 2. Oh, habis rumah. Gede ini mah. Apa tu ngebut itu? Kebakaran.